külalised, tervitame teid meie idamaise tantsupeol. Idamaine tants on eksootiline, ilus ja maagiline etendus. Täna, kallis publik, on teil võimalik nautida seda müstilist etendust ilusate inimeste, haarava muusika, erinevate tantsude ja kostüümidega. Ja esimesena astuvad meid Tallinna Uvi Keskuse Kullo idamaise tantsustuudio õpilased. Näitavad teile, mida nad on õppised selle õppe aastal Tiina Kurapova juhendamisel. Tervitame aplausiga! Thank you.
Bravo!